Cenedl Groesawgar a Dyngarol ydy ni. Cenedlwg y draddoldeb a chynhwysiant, ein pobl yw ein cryfder. Dim ots o ble maen nhw'n dod. Ry'n ni'n cynnig noddfa i rhai sydd mewn angen er mwyn gwella ein cymunedau. Mae hi'n amser lledu'r gair am sgiliau a dycnwch ffoaduriaid a cheiswyr lloches. O ddarparu gofal iechyd yn ein gwasanaeth iechyd genedlaethol i fwydo ein cymunedau a chreu diwylliant llawn egni. Ry'n ni'n helpu pobl sy'n chwilio am noddfa i adeiladu eu bywydau yng Nghymru. O sicrhau fod gan bobl lle addas i fyw, i gynnig cymorth i ddysgu'r iaith a chael swyddi. Mae'r cynllun ffoaduriaid a cheiswyr lloches, Cenedl Noddfa, yn esbonio beth fyddwn ni'n ei wneud i helpu ffoaduriaid a cheiswyr lloches i chwarae rhan gyflawn yn ein cymuned. Nod ein cynllun yw lleihau deilliannau niweidiol, o droseddau casineb i ddigartrefedd a chynyddu'r cyfleoedd i bobl ddefnyddio eu doniau a chyrchu gwasanaethau. Mae'r cynllun Cenedl Noddfa am Gymdeithas Cymru yn ei chyfanrwydd, o wasanaethau cyhoeddus i elusennau a busnesau, yn dod at ei gilydd i gyflawni'r un nod, sef gwneud Cymru'n wlad fwy cyfartal a chynhwysol i bawb. Mae ein cynllun Cenedl Noddfa yn allweddol i'n gwaith wrth gynorthwyo cymunedau. O'i diwrnod cyntaf yng Nghymru, gall ffoaduriaid a cheiswyr lloches fanteisio ar wybodaeth a chyngor o safon uchel trwy ein gwefan noddfa a'r gwasanaethau cymorth a ariannon, er mwyn helpu ddatrys problemau o les a gofal iechyd i addysg a swyddi. Er mwyn rhoi'r hyder i ffoaduriaid a cheiswyr lloches a'u teuluoedd, wneud penderfyniadau gwybodus am eu bywydau newydd yng Nghymru. Mae Cymru wedi ymrwymo i fod yn genedl noddfa yn unol â'r compact byd eang ar ffoaduriaid. Cytundeb rhyngwladol pwysig yw hwn i gynorthwyo ffoaduriaid a'r cymunedau y maent yn ymuno â nhw. Mae gwreiddiau cynhwysiant yn ddwfn yn ein gwerthoedd a'n cymdeithas yng Nghymru. Mae hyn rhywbeth ry'n ni fel cenedl yn credu'n gryf ynddo ac yn gweithio tuag ato. Ry'n ni wedi ymrwymo i wneud Cymru yn genedl noddfa go iawn.